i teng cing ta hi manin ah kipan ni mate. Hi in ah tu kal sung ahi zongin ah kal khat khit kal khat ung cing kem in ah tuni khangno hunte kipat theihna dingin hun hoih hun pha ong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Hi in ah kipatna dingin Lai Siangtho keimah nong sim ning. Isaiah lian 25 a neu 1. Topa aw, nang pen keima Pasian na hi hi. Nangmah kong liansak ding a, nangma min ka phat ding hi. Bang hang hiam cih leh a lamdang nate na sem khin a, tanglai peka na geelnate a kip a kho takpi ahi hi. I simkhiat kammal Topan thupha ong piaksak ta hen. Na kipatna ding thu ngen ning. Topa nangmah tawh lungdam ung, nangmah in tuni zingsangte khangno in nong phong kik a, nangmah in sunte nuamtakin nong zang kiksak thei manin nangmah tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangmah in Topa aw, tuni in nangma min ka phat nadingte uh ah, ka hunte uh a kipatna laizang a tawpna dong nangmah in hong gualzawhpih inla, lasa dingte hi zongin, nangma min phatnate ahi zongin Topa, Lai Siangtho simnate ahi zongin Topa, nangmah in hong ompih ngiat ta inla, nangmah in tuni nangma kammalte le nangma kammalte tawh thu hong zang ding ahi Topa, siapa mahmah zong nangman thupha hong piaksak in. Tuni ka hun uh a kipatna laizang a tawp dong nong gualzawhpih ding utin Jesu Kha min siangtho suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Na i hunte projector a om dan in na paipan ni. Habakuk a lian 1 a neu 12. Topa aw, a cipek a kipan a tawntungin Pasian na hi a, nang pen keima a tawntungin keima Pasian a siangthopa na hi hi. John a lian 15 neu 12. Note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it za-in, note khat le khat na ki-it un. Timoti masa a lian 2 a neu 1 pan 2. Eite nuamtakin i om theih nadingin kumpite le ukna a nei mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Luka a lian 21 a neu 33. Van le lei, van le lei, van le lei a maimang zongin ka thungetna maimang ngei lo ding hi. Luka a lian 21 a neu 33. Van le lei a mangthang zongin ka thugente maimang ngei lo ding hi. Habakuk a lian 1 a neu 12. Topa aw, a kipat, Topa aw, a cil a kipat, a cil pek a kipat a tawntungin Pasian na hi a, nang pen a tawntungin keima Pasian a siangthopa na hi hi. Late nambat 3:5na. Lungmim kei un, Topa in hong kem ahih manin kithokik hi. Matthai lian 7 a neu 7. Ngen in hong kipia ding hi. Na sia thei lua. Khai le tuni Eite tawh Pasian in a sia nih hong puak in ah, amau gel muak nuam hang mete in, Sia Khup le Sia Khai. Khai le na omna uh panin a maw, nong din nading un ah, zahtakna tawh hong thum ing ei. In, dente maw, hun nuam takin ah hong meisiat nawn kei ning in ah, nong paina uh hang thei mete in, zingte ZCA Sunday maw, Sunday a dingin ah, Sia Khup eite tawh Pasian in a hun zang khawmte dingin ah hong puak maw in, ei siapa le khangno guk le Sia Khai Boih maw, amau zong tu laitak mawtaw tungah Maryland ah a na pai laitak uh hi. Thungetna phawk kim ciat ni cih mete, tua hong zasak nuam ing ei. Nakpi tak lungdam ei. Sumdung dingte. Sumpite apna nei ni. Lungdam ung Topa Pasian, tuni hun nuam khat nong ngahsak kik manin na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah ko bek hi loin Topa nong piaksa thuphate lak panin Topa kong khenkhek uh hi. Sum tawm note Topa, nangma khutkuang muanhuai sung ngap ung Topa, a siangtho a namtui nong sansak dideh in Jesu min suangin kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. A thulu mangngilh pak ing ka la. Khitui tawh thu ngen khawm ni ci-in a maw. I thei a le sa khawm ngeingai ni aw. Halleluiah. Kei zong la khat hong sa kei ning hi. Inah, kei lungdam kohna nei nuam maw. Pasian inah i thungetnate tuma la kisa dan mate, upna tawh thunget le Topa inah ama hoihna hong musak mate. Ka nuntakna sungah ken zong phawk kha lo inah, nung tukal sung phawk kha pan e ka nasep kawm pa. Hinah tua in bang hiam cih leh, a beisa kum a mate, a beisa nung kum a ka nat zawh, ka nat gawp zawh, a cian lenglang khat om thapha e. Ni ka nung hi ka dek tengah hi, hinah la hong sa in khuh leng pen, hi ba khuh leng leng hi ka dek teng hi teng kidok zai inah hiah ka khut teng tawh, thagui tawh, hi ba kisawt dana om zaizai e. Tua bang om inah, guitar tum kawm lai bang tua banga khuh kha lian hi leng, ka khut gong go dan pen khat a om e. Tua pen kuamah khiang gen vet lo inah, ci ni, ken thuak maw. Siavuan aw kilak ding kei a le hi, hi tak kivelsak leng natna gilo khawng ahi ta maw ci. Lungngai ngai inah, lungngai ngai ciang maw, hoih, siavuante kivelsak leng hoih ta maw ci, lungngai ngai ciang, lungngai ngai a om. Ahi zong inah, tununga Siama Hau mate, Siama Hau hong pai ni, hong pai tungtanga nipi ni nitak, nipi ni sun suak ve maw, nipi ni nitak lam maw. Hinah, hun zang inah tua khit cianga aman ki-apna hong sap, tua khit tak cianga kei tangah drum tuma om hi veng maw. Kei tangah om veng. Hinah, aman a tawpna, na natna uh lawng un Kha Siangtho in na sem hi maw. Na natna uh lawng leu cin damna Topa in hong pia ding hi. Na natna uh lawng un ci. Tua ciang kei zong hi tangah khukdin kawm inah ka natna pen a koi teng lawng di cih thei lo e. Hi mah inah, hi dek teng, hi teng lawng suk di cih la bal lo deuh inah. Hi ci kei inah, hi ci kei khong, hi ci kei e. Hi inah, tua pen kei zong khuk hiah, ua tangah zong khukdin suk ziau mai hi ne, ki-ap inah. Topa aw, nangman bale, kei a dam a nong bawlsa mate. A dam a nong bawlsa inah, kei bang hanga hih bang liangluang ka lungsimah hih pen kei a pan nawngkai mahmah khat suak ei te maw. Topa kiangah ama thu ngen ni tak ki-ap inah, lungsim tawh ki-ap inah, thu ka nget pen Topa in damna hong pia in ahi. Amen. Ken tua pen thei kha vet lo. Thei kha vet lo inah tukal nasepna khat vei khuh inah ka khuh leh bangmah ci lo e. Kha tua ang dong ka ngei pen om kei sia cin, nei tak khuh thapai. Cia khuh thuai na, om lo ina, a dam na hi mawk ahi ve. Amen. Topan theih loh kal nangawn in zong mate. Hua hun lai pekah amah tawh a kimu khempeuh tungah Topan damna, leitung damna a piak, kha damna a piak bek tham lo, tuni ciang dong ina Topa a nasepna kikhel ngei lua, kiciangtan ngei lua, bei nai lua, tuni tan ciang dong Topa ina a nasepna kei tungah hong musak a mate, hong kilangsak ahih manin ah tua Topa tung lungdamna, Topa mai le mipite mai-ah lungdam kohna hong nei hi ngei. Lungdam. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih bangah hun hoih hun pha hong pia biak Topa tungah lungdam ko hang. Tuni tang kikhawm mimal khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi tak lungdam ei le ei Kulama i pawlpi sungah tuni in ah khatvei hong ding theuthau thei dingin ah lungdamna ko thei le teci pang thei ding hun pha hong pia i biak Topa in minthanna hong tang ta hen. Hih bang hong gelsak i siate tungah zong Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim pak nuam ing ei. Teci pan nopna khat ah. Johan a lian 10 hong sim pak nuam ing ei. Johan a lian 10 a neu 28 pan maw? 28. Keimah in amaute nuntak tawntungna ka pia a, cikmah ciangin a kisia kei ding hi. Kuamah in ka tuute ka khut sung pan hong sut zo kei ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih ciangin ka Pa khut sung pan kuamah in a sut zo kei ding hi. Keimah in ka Pa tawh pumkhat ka hi uh hi, ci-in a gen hi. Hih Lai Siangtho simna Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. A kisia thei lo nuntakna, mate, a kisia thei lo nuntakna mun thum hong sim pak nuam lai ing ei. Mun khat ah Luka a lian 10 a neu 38 pan hong sim ning in ah, a tungah 38 hi in ah, Martha le Mari kiangah Jesu hawh ci, tua thu tawm ken teci hong pang nuam ing ei. 39 pan, tua numei in Mari a kici sanggam numei khat a nei hi. Tua Mari in Jesu khe kiangah tu-in ama thu a ngai hi. Ahi hangin Martha ahih leh an bawlin gim a, Jesu kiangah va nai-in, Topa aw, kei bekin an bawlin ka nau in hong nusiat ding na awi hiam? Amah in kei hong huh nading thu pia in, ci-in a ngen hi. Jesu in, Martha aw, Martha aw, nang in na tampi na lunghimawh a, gimna na thuak hi. Ahi hangin sapna khat bek a om hi. Mari in ahih leh na hoih khat a teel zo hi. Tua na in ama tung pan kilakhia zo lo ding hi, ci-in a gen hi. Halleluiah. Gupkhiatna a kisia thei lo gupkhiatna tuni-in ah nakpi takin ah a thupi ahihna tungtawnin ah kei pen tun kum khat le a lang a pha hi ngei kipiakna maw. Nong thungensakna hangin ah vak kawikawi in ah, hih Kulama kong tun ma kum khat val vincen a na vak kawikawi in ah, tongtom gen pak ning in ah, ka vak kawikawi in ah a zong dam lo mi tampi in ah damna Topa'n pia hi. Tua ciang gupkhiatna thu pen ningkum le tukum kibang vet lo ahih manin ah, tuni-in ah i pawlpi sungah khangnote tungah tha kong piak nopna, i kitel mel kei le i khamuan mel kei le hoihtakin ah kikum pha lai ding hi hang. Halleluiah. I a siate om hi mah tawh lungmuang mel lo ah i om ding lauhuai mahmah hi. Pawlkhatte na gupna kitan thei hi. I pianthak zawh ciangin mawhna khialhna ahi zong, Pasian lamah ahi zong i thakiam ciangin ah gupna kitan thei hi ci hi. Hih lai munah tan theihna om lo ahihna a gen nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin a kisia thei lo nuntakna pen Pasian i hong piak letsong ahih manin Efesa a lian 2 a neu 8, 9na suan en lecin, mah tawh hehpihna ngah, upsuk ziauhna in a tawntung a kisia thei lo a kingah hi cih pen tuni teci hong pang nuam hi. Halleluiah. Ka vak kawikawi in ah khangnote bang tu hun ciangin ah nasem silbawl in ah nipi ni zong bangci ding a, a tang nawn lo. Nipi ni a, a zah nih kipia hi, hi USA gamah. Tuate khawng khangnote in ah ip lah in ah sum le pai lamah a tai tam mahmah ta in ah, ningkum in ah nuam mahmah i khangnote i gen le zong i khangnote in thu ngai hi. Tukum ciangin ah ka paina peuhpeuh ah khangnote pen gupkhiatna thu pen za nuam tak nawn lo cih bang khat in ah om in ah, hih hehpihna hun pen a bei kuankuan ahihna tungtawn in ah, hih tungtawn in ah i tha la khawm ding a, a kisia thei lo nuntakna i khamuang hiam? Kigingkhol ding hi hang. Halleluiah. Mate lian 24 a neu 44 ah kigingkhol un. I kigin loh laitakin mihing tapa hong pai ding ci hi. Tua ahih manin i kigin loh laitakin mihing tapa hong pan khamuang loin kiging loin i om khak zenzen leh na mahmah ding bek hi loin tawntung a bei thei lo hell sung i pah ding ahih man tuni in ah hun om lai, za lai. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Hebru a lian 10 a neu 7, 9 sungah mata a gen om lo, mata kiza lo hi. Mata zakna loin ki-um lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nakpi takin ah thupi mahmah ding cih pen tuni in ah hih Pasian kammal tungtawn in ah i vak kawikawina ah mata thu nong hetsakna tungtawn in ah a dam lote in zong damna ngah hi. Tua ciangin ah i gen sunsun Jesu Gumpa Topa a sang zong hong om in ah, a yang ningkum le tukum kibang het lo ahih manin ah hih hun hehpihna hun sungah a hun hong bei kuan sungah sanggam mata khangnote in ah i nasepna, i sangkahnate ahi zong, i nasepnate ahi zong, i nu i pate, bangci ding a, nu le pate in zong nakpi tak thupi mahmah ding, i khangnote, i tate, mata i tute, bangci piangthak maw, piangthak lo maw cih pen tuni in ah hih hun na nungah kisit hun hi cih pen ken a thakin ah hong phawksak nuam ing a. Hih tungtawn in ah i ngah kei leh a tawntung pan kingah lo ding. Mari le Martha pen en leu tin. Mata, Mari in ah Jesu khephungah a thu ngai hi ciat in ah Jesu Gumpa Topa in na sang in ah ama ngah ama tung pan kilakhia zo lo, kilakhia thei lo ci hi. Tua ciangin ah Martha in ah na sem in ah a sanggampa hong uh in ci-in Jesu sawl liang hi. Jesu na sawl leh Jesu in bang hiam cih leh na sanggam na nu in ah na hoih teel khin hi. Ama tung pan kilakhia thei nawn lo ding cih na hoih ahi nuntak tawntungna a na genna hi. Tua ahih man i nasepna kawmkal ah Jesu khamuang lopi in ah hih leitungah mata, Mate a lian 15 a neu 25 sungah bang na ci hiam cih leh mi khat in leitung khempeuh ngah ding, a nuntakna mangthang leh bang sum tawh kilei kik zo diam ci ahih manin ah leitung khempeuh sanga i manpha zawkna tuni in phawk in khangnote in ah na nuntakna hih a pualam nuntakna hi lo in ah i sunga kha tua a paupau hi. Tua kha thu tawh kizui in ah nuntak tawntungna i ngah theih nadingin tuni in hong kigen ding kammalte ahi zong khangnote in ah mata hoih takin ah lungngai pha ding hi hang cih khat ken hong hanthawn nuam ing. Tua ahih man Pasian hoihna teci hong pang thei dingin ah ka nuntakna nuite mah hong ding thei ka ahih man Pasian hehpihna phat hang. Mailamah Topa muangin Topa khephung zuan tek ding hi hang. A zuan thei kim dingin Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Hello. I dam tek hia? Tun i vekin dingto in ah i vek a phat ziahziah hun hi ta ei mate. Pasian in kal khat sung tawntung cidam ludamna hong pia. I zak thute, i kim i pam ah a piang thute hangin ah, tu sung tenga ka muh khat bang hileh, tusa banga hileh khangno ko gualgual khat bang hong nusia mate. Inah leitung nuntakna cih pen i kum i tam man hi lo, a tawm man hi lo, Pasian inah a ut hun hun cianga hong la thei hi a, nuntakna hu hong kop lai pen amah min i thansak ding hong deihna hi manah Pasian lungkimsak le Pasian i phatphat ding mate, Pasian hong deih hi cih tua khatvei kiphawksak kik hang inah Pasian hong itnate tuni a lamdang takinah ama hoihnate i muhnate amah phatkhawm inah Topa hoih hi kei tungah, ka innkuan sungah, ka nasepna ah ahi zong sangkahte sangkahna Topa hoih ngiat hi. Khat veivei ciangin ah, sangte khawng zong pen inn sung mahmah zong bel a lungmuanhuaina om vet lo hi maw. Bang hang hiam cih leh sangkahna khawngah khat veve teh message khawng lut in ah i sang kimah thautawite om ahih ciangah palikten a zon laitak hi cih dan khawng om teh a laisai Topa nidang a hi leh news ah ka mu hi in ah tun ka kimah a cih dan a e. Ei zong bang a Pasian tungah Pasian in hong kepna lung kiphawk semsem maw. Kei mahmah i ka muhkhiat hi in ah Topa hong kepnate pulaklak ni, nisimin i phawk kha kei zong Pasian hong kepna pen i theih loh kal nangawn ah Pasian in hong kem a mate, a hoihna tawng tuam den ahih manin ah tua Topa i hong it hong kepnate Topa hoih hi kei tungah ci pulak khawm ziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah, Topa hoih hi kei innkuan sungah, Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi i nasepna i sangkahna. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka sangkahna, Topa hoih hi ka sangkahna, Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Amen. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah, Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah, Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah, Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah, Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah. Amen. A nunung pen ah tuni zan ni, tuni a tawntung a kikhel ngei lo ahih manin ah Topa hoih hi a tawntung. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin. Amen. A kikhel ngei lo a hoih Pasian i khut i khete tawh i awte tawh phatkhawm ziahziah ding hi hang. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong mial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong Amen. Amen. Mu ka san laite tawh Topa nang kong phat ding uh hi. Amen. Tua Topa tawh i leh bangmah kisam nawn lo. Amen. Phat khawm lai ni. Topa tawh na khempeuh kicing hi. Amen. Tua khempeuh Topa tawh kicing, aw, piang thei in ah i sepna i bawlna ah eite in i lamet ngam lo thuphate nangawn. Amen. Aman hong pia thei hi. Halleluiah. Tuni in za khin hi hang, damnate Topa in hong pia hi. Pasian in ah a it penpen a tapa hong piakna tungtawnin nang le kei nuntak tawntungna hong pia hi. A sisan mal khat bek kicing napi in a tawp dongin hong itna pen eite kiciangtan lo, mong nei lo itna tawh hong it man hi, u le naute. Tua Topa tunin pahtak lua hi. Agape itna, aw, mong nei lo itna, a tul thei lo itna, deidan a nei lo itna. Halleluiah. Nenniam a nei lo itna, khentuam a nei lo itna. Halleluiah. Sisan mal khat kicing napi, sin nei lo a vekpi in nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tasan lo nang le kei hong hopih hi. Tasan lo kei nong hopih hi. Ka samna khempeuh hong silh Topa. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing. Aw, nong itna hong kum in, i nunna tha hong guan zel. Amen. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei Unaute khatvei ngaihsun lai ni. Tua sit nei lo a hong pia i biak Pasian hong kipiakkhiatnate ngaihsun lai ni. Lungsim tawngah khatvei ngaihsun ni. Jesu aw, nang nong it a, ken zong kong it hi ci ding hiang. Jesu aw, nang nong thuaksak manin nangmah tawh ka lungdam hi cin i lungsim tawng tawh khatvei pulak hi lai ni. Aw lungdam ung Topa, kote a ding nong kipiakkhiatna hang lungdam mah sing mawk Topa. Nang nong it manin Topa kote nang hong it thei hi ung ei Topa. Nang nong it masak man Topa nang kote nong it kik thei hi ung ei Topa. Kote nangmah hong zong kik thei ung ei Topa. Tuni nong itna hang nakpi tak lungdam ung Topa. Lungdam ngiat ung Topa. Nangman nong it man lungdam ung Topa. Ka hoih man kei Topa, nong hehpihna hang bek hi Topa. Nong hehpihna hang bek hi Topa. Aw kote kilawm man zong hi kei Topa. Nangman nong hehpihna hang bek hi Topa. Nangman diktatna nong ngahsak man Topa, nangmah tawh lungdam hong pia ngiat ung ei Topa. Hong it ngiat ung ei. Hong it ngiat ung ei Topa. Hong it ngiat ung ei. Halleluiah. Ka lungsim tawng uh tawh Topa, ka nuntakna buppi uh tawh Topa, nangmah hong it ngiat ung ei. Halleluiah. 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 La khat sa lai ni. Jesu nong it man ken zong Topa nang kong it thei hi. Amen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Amen. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Khatvei lai. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi. Amen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Khatvei lai. Jesu nong it man, Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Topa, it huai lo pente nangawn hong it Topa. Kuamah deidan nei lo nong it Topa. Aw kuamah pampai nei lo nong it Topa. Nong itna hang lungdam ung Topa. Nong kipiakkhiatna hang lungdam ung, ko phapha ung ei Topa. Nong thuaksaknate hang lungdam ung, ko phapha ung ei Topa. Tuate in kote damna, ka suahtakna uh le Topa, tawntung nuntakna ka ngah ngiatna uh hi ei Topa. Nangmah tawh lungdam ung, ko ngiat ung. Pa Pasian aw, nangmah na hoih lua hi. Nangmah phat dingin na kilawm hi Topa. Nang bang hong it kote hong it om kei Topa. Nang bang a hoih biaktak zong om kei Topa. Nangmah hong liansak ngaungau ung. Pa Pasian, nangmah hong phat ngaungau ung ei Topa. Nang na lian hi. Phatna, pahtawina, minthanna khempeuh Topa nangmah na ngah ding na kilawm ngiat hi Topa. Tuni nangmah kong liansak uh hi. Jesu min suangin phatna khempeuh nang kong pia uh hi Pa Pasian. Amen. Khut beng ziahziah in tu kik ni. Nasia lua uh ci guai. Khatvei music worship makai i muh loh uh a nung panin ah ahi zong, media ahi zongin ah, tuni takin ah ei teng bek hi lo, mundang tuamtuam pan et theih ding a, hih worship sungah kihel khempeuh khutbetna tawh pahtawi lai dih ni. Amen, amen. Naktakpi in lungdam, tuni tak in ah, kei hun ding bel zing ciang hi in ah, ahi zong tuni tak khangnote in ah hong hawm na hih manun ah naktakpi in angtang ing, lungdam mahmah ing. Kei pen a tamzaw in nong theihsa uh ahih manin ah, siapa na kilamdang kei ve a ci zong om nu cin. Hi in ah, Topa in ah deihna khat nei hi ding hi. Hih tak pen hong mun sim pian ka hih ciangin ah, siapa in bang teng gen zel tam maw na cih uh leh, limtak na ngai leuteh a kisam khat om ngelngel ding hi. Bangci ni a telmel om kei vua cih leh a ngai lo ding nei ve vua. Tua hi in ah naktakpi in lungdam. Topa hehpihna tawh ZCA nipi ci in ah, September nipi thumna tua ZCA sungah a zaw deuh in senior pastor teng, tua teng me sawk in ah pawlpi, ko pawlpi bang ka ngah vua leh bel a sawk kik maw. Tua in ko sepna pawlpi ahi lo ci in ah tua teng a kipai hi in, tun a kum nihna hi in ah, kei a beisa kum in ah Charlotte ah, Emmanuel te kiangah hi in ah, tu kum hiah Columbus ah hi in ah, angtang mahmah ing, zong lawp mahmah ing, ka lungdam. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Khangno sungah, a kum in hi leng kum zong tam thei. Ahi hang Mangten young in heart ci se maw. Tua hi in ah lungsim sungah khangno mikmek teng hong mu kha ka hih manin ah naktakpi in lungdam ing. Amen. Hi in ah, tuni pen sermon zong hi sam in ah, ahi hang ka lungsim ah teci panna hong nei nuam hi ing. In ah khat veivei ciangin ah no na phawk ngei uh hiam ah guai. Pastor te khong thu hilh i len ah, ua pastor pa piangthak kei pen tua i ci khong om thei zanzan e. Tua dan khong na za ngei uh hia, no na neih kei uh a leh zong za ngei ding nei ve ua. Siapa pen piangthak taktak kei ven tua ci in ah, a pianthakna la gen ngei peuhmah lo ci khong om thei zanzan e maw. Hi in ah kei za ngei ka hih ciang a maw, nidang a pastor ka sep ma zong tua dan a ngaihsun ngei ka hih ciang a, hi in ah na zaksa uh ahi zongin ah, ka pianthakna khat hong gen nuam masa nuam ing. Amen. Pianthakna pen, teci panna i cih pen, Lai Siangtho sang kah in ah, Lai Siangtho sang kahna ah Manglai a gelh thei lo i hih ciang a, ka pianthakna teci panna hong ngatsak in ci a Manglai at theite kigelhsak ahi. Tua hi in ah, tuate, tua bang a hong cite kiangah, tua leh nang ei lai in hong gelh inla, na pianthakna ei lai in hong gelh inla, tua pen Manglai a gelh kik ding ci. A yang ka tuak khak zeuhzeuh bang hiam cih leh, sia nang hoih na sak man a to ci mawk e. Amau pianthakna pen en gelhsak ding hi mawk. Lam khat panin ah Manglai theih loh manin kigelhsak zong hi sam. Ahi hang Lai Siangtho sang kah ding buangin ah ei lai tawh a pianthakna bel gelh sinsen le kilawm maw. Hi in ah, ahi hang ken tuak ka hih manin ah i gam lam mah ahi zong maw, India lam a sang kah nuam Lai Siangtho ah pen, application i pih ciang a teci panna hong ngen den e, na pianthakna cih hong ngen den in ah, tua pen kei zong gelhsak ngei ka hi ve. Tua ahih manin ah pianthakna teci panna i cih pen mi a na hi lo in ah, mi hong gelhsak theih na hi lo in ah, en i neih pen i gen kul e maw. Amen. Mi a tawh a kibang theithei ding a, a hoih a zep ci hong om tuan khol lo mate. Tua siapa a pianthak dan style deuh maw ci khong zong om tuan lo e. Hi in ah Jesu Khazih tawh ka kimuhna ahi ve. Amen. Zi neisate in ah ka zi tawh ka kimuhna cih pen popular mahmah ahi ve. Nupite bang amau fellowship nei leh na pasal tawh koici kimuhna hi uh hiam cih khong amau nupi fellowship khong kidong thei uh ahi ve, ko kiang bang amau. Tua hi in ah zang nop mahmah hi amau a. Hi in pasal a nei peuhpeuh in ah a gen ding om hamtang e. A kimuhna maw. Pawlkhatte kingaingai, kingaingai in ah, tua tak pan a koici kiten cih zong om. Pawlkhatte ko kimu ngei lo a cih zong om. A yang a gen mah, ahi mah a gen ahi ve. Hi lo maw? Ha, kimu ngei lo, zong kiho ngei lo. A hun a tun ciang a kituak in kiteng. Tua zong amau kitenna mah ahi ve. Nang a manpha kei, nang a na pasal bel, na zi bel sit kei ci thei tuan lo ahi ve. Tua bang tektek hi in ah, pianthakna i cih zong mi a na hi lo in, ei pen, nang pen Jesu tawh na kimuhna na gen ding hi in ah, gupkhiatna ngah ing, tun si leng vantung gam tung ding hi, Pasian kiang tung ding ing ci a i kitel sinsenna pen, i gen ding pen ei a na hi mawk e. Amen. Tua i gen theih manin ah, Jesu hong itna cih khawng, khum ngaungau e cih khawng a la i sak khawng mate. Gupna ngah kei leng Jesu hong itna khawng a gen bekin khum ngaungau lo ve. Hai it mate. Ken zong thei keng. A yang tua Jesu itna a sang khate a ding khum ngaungau mawk. Amen. Hih takah pasal tangpi, nungak tangpi, papi, nupi, khitui tolh daudau zezen a, khitui tak zezen a gen pen a lamdangpi ahi ve. Amen. Tua hi in ah, kei ka pianthakna pen ka tan li kum hi in ah, kum 10 ka phak lai hi in ah. A yang koi Lai Siangtho bang tawh piangthak a, bang lian in hong lawng hiam cih pen thei nawn lo ka hi ve. A kum 50 val tai ciang hi in ah ka khua vuah. Tua Reverend Hau Lian Kham ten ah crusade hong bawl in, kei pen tua laitak a Tuiphum Baptist ah ka om lai hi in ah, ka pa pen Baptist ah makai khat hi in ah. Tua tak a ka om laitak hi in ah, naupang tan 10 ci mawk, tan 4 hi lai. Tua a om hi in ah, tua pen kikhawm sim hi lai. Hong kiphal ngiat lo. Tua lai khawng. Tun bel kikhawm un, kikhawm un ci sawl zawh lo mate. Tua lai pen kikhawm sim tai. I ciah ciang a dan kithuak zel mate. Hi in ah, Kha Siangtho lawnna mah hiam a bang mi maitang thak lu ut ciam ka tai in ah, ka khua nawl khat vuah tual, amau inn tual ah crusade bawl in thu gen ziahziah in ah. Tua tak ah nitak khat pen Jesu hong itna gen in ah, lungdamna thu tangkona in Jesu itna vive hi. Hi in ahi zong nitak khat pen ka lungsim ah om thei ngiat lo. Ka kikhop masak khawng ah zong ka ciah ciang ka pa in ah inn pan hong pang zel ahi ve. No ka pai. Hi den. In a yang a zing ciang gel sim veve. Tua tawh hi in ah kum 10 pha pan maw, tua kum 10. Hi in ah, tua nitak khat pen thu hong hilh in ah, vantung gam thu hong hilh ciang a, aw kei si leng koi tak pai ding cih tua lian ahi ve. Tua tak pan a naupang i hih mah bang a, Jesu Honpa le Topa na san leh vantung gam pai ding. Mate, a simple mahmah, naupangte a ding a tua hi ve maw. Tua in, tua hong gen ciang a, kei Jesu ka sang nuam hi, Jesu ka um hi, kei tangin si hi, ci a, a umte, a sang nuamte, a mai hong pai, ci hi ve. In ah, inn lam i lau khat, mata. Tuate a mai lam khawng zong, ei pawl ei khol lote i ut lo khat maw. Hi in, a yang a tawpna pai. Tua tak pan a ki-ap in ah, lamdang ka sak pen, Pasian kammal in tua hi, tua hi cih zong tam tel nai lo. In ah, tua man hong leh kik pak leng, ka sang kah lai a hi lo. Zolai sang ka kah lai in ah, Sunday school ka siamahte, ka siate bel, tun bel hong za le uh heh mahmah in cin. Bangzah dong ciangin ah hong lai hilh uh. Koici hiam cih leh, bang Sunday school ka kah lam pen thei kai ve. Bang hiam hong hilh uh, tu dong ka khan kikang khat zong thei lo kai ve. Takpi. Hi in ah, tu laitak a Sunday school naupangte khawng amau lot ngah suak dih ve maw. Kei a te bel khat mahmah zong kan thei nawn lo. Hi in ah, A tua dan a Lai Siangtho i thei om lo ka cihna hi. Tua hi in ki-ap in ah, inn ka tun ciang ka pa in ah, kei ka u tua hi in ah, ka pa in ah, no ko pai ci, ka u maw, sang nop mahmah hi ve, cih dan a mate. A heh luat loh nading a, sang nop mahmah hi ciang a, thu ngai nuam, ci a pai, ci in ah. Tuate hong sat bel hong sat sam lo, a tawpna maw. Tua hi in ah, nidang ciang pai nawn kei vong ci. In ah, tua ka ki-ap zawh pan a kipan, ya, ka lawmte, ka kum kigualpih in ah, kei sang gualzaw in ah, amau pen AG sung ahi ve tua. AG sung ahi in ah, thungen ding ci in ah, ka nih uh a, tan 4 kum a, gamlak ah ka nih uh a pai in ah, nitak sim a, gamdaih thunget nei den e. Gamdaih thunget nei den in ah, tuate kam tuam ngen ni ci in ka nih uh a, nung khawng beng dapdap in ah, naupang mu di, kam tuam ngen, ka ngah le ka ngah lo zong thei kei lai ing ei. Tua hi in ah, tua dan a pai in ah, tuate tan 5, tan 5 pen Cingpikot ah, Keizang ah kah in ah, tuate Keizang ka kah uh ciang a, nitak sim a gamdaih thunget, sang mual ah pai in, sang pang ah pai in, sikha meidek hong tam, citak a tam lai, Muizawl khua to ah maw, gamgi to ah, tua teng en zel in ah, hong mang zel, tua teng ka et khit uh ciang a, ko thu ngen, nitak sim a, RC han khawng ah thu ngen, tuate, Keizang Tuiphum biakinn khawng ah la sa in, a tawpna lam ah bel piangthak lua uh teh ci hong deih nawn lo. Hi nung ahi ve. Tua hi in ah, ka phawk mahmah pen, Keizang Cingpikotte biakinn pen amau hih ci a kahtoh kha ci in ah, kiciangto in ah, hih a inn mai la kongvang gei, kongvang gei tuak ah zabung koihna koih uh e. Tua hi in ah, saisa mahmah e. Amau inn mai tengah za tep ngeingai in, tuate a tep khit ciang, pai in a zabung uh biakinn sung lutpih ngam vet lo. Hi in koih in. Tua pen mangngilh thei lo kai ve. Tua hi in Keizang ah kum 2 kah in, nitak sim a thu ngen in ah, tuate Muallum khawng gospel pai in ah, lamdang veve, naupang khat hi in ah, gospel pai Keizang khawng, Muallum khawng ah, tua dan a pai in ah, a tawpna kikhop ngah nawn lo ci mai ni, Keizang Tuiphum pawlpi ah. Tua dan a om in ah, tua tawh kei pen piangthak in ah, bangci kisa vitvit mai e, naupang i hi hang maw. Thu ngen khuk in gamlak ah. Hi in, tuhun naupangte khawng, piangthak ciat tui hong kiphumte khawng ka ngaihsutsut ciang thu la ngen lo, thu ngen lo, mit la hak mel lo, et ci tak hong ngen, lamdang sa lua e ken. Kha Siangtho nasepna pen a tuam ciat hi mai in teh ci mai ing kei bang. Ei bang pen nu le pate na hong khak ci tak hong khak lai ci uh. Thu ngen lo ding, tua tak a pai lo ding ci ei gel sim in ah. Tua zah dong ciang i sung pan a hong phut om e. Mate. Sung pan a hong phut om e. Hong khel om e. Amen. Ko khuapihte nupi khat, kum khat a khat vei kikhawm ahi ve. Kikhawm in ah, amah pen Nu Do in, Nu Do, nang bang hang a December Christmas ni mah, tua ni bekbek kikhawm lawmlawm nei a ci. Hong phut mahmah om lopi ci. Pianthakna pen hong phut om kei leh i gen ding om lo ve. Maw, hong phut om kei leh pen bangci dia, kah ngaungau cih khong om thei lo ve. Hi in ah hong phut khat om ciang a gen loh phamawh, hong phut khat om ciang a ngelh loh phamawh i mawk e. Amen. Tua tawh pai, halleluiah. Topa pen a lamdang dah. In ah, tua pen ken ka pianthakna pen tua a nambat khatna buh. Tuate sangkah Tedim tung ta. Ka lawmpa koi tak a tua. John Thang. Amah min na khek ta in ah. Lawm Tual Sian te pawl tawh ka nau Tual Kaih nau. Tedim tan 7 a tung kai ve. Tan 7 a ka tun ciangin ah bang tuak ka hiam cih leh, ei pen nu le paten zong paipih lo. Maw? Nu le paten zong paipih lo, ei Gosing, kei pen Gosing kaih cia. Gosing pana tai 18na ah van pua in Tedim a sangkah ding kipai, inn kisap. Tua in ei le ei, koi biakinn, koi pastor cih la thei lo. Tua hi in ah, tu-in ah ka ciah ciangin tha ka piak den pen bang hiam cih leh, na tate sangkah ding ahih leh, Hih takate zong thang pia nuam pah ngei. Na tate pine dangah sang kah ding ahih leh biakinn zong zonsak na hamtang in. Va kha ding. A state ah. Hih tak bang panin ah Maryland bangah sang kah ding ahih leh paten nuten va paipih ngiat dingin tua takah biakinn koi tak hoih pen ding hiam i deihsakna pastorte tawh meisep pah lian ding. Khahsuah lo ding. Amen. Tua in tua dan a ka nu ka paten amau tua dan thei nai lo ve maw tua lai. Hi in ah tua dan a hong koih ahih ciangin Tedim ah i theih masak penpen kuate hiam cih leh bangci dia hong hopih masa penpente ve. Tun ciang Tedimte gilo, Tedimte gilo cin, Tedimte a gilo hi tuan lo. Amau a kiang a om le ten zong nang zong suk zaw lai ding. Tua bel ka siang gen e maw. Kei bang gilo sa lo ve. Hi in ah tua in tan 7 ka kah kum pen ka lawm hoih penpen a masa penpen dong, Zen Khan Lian. Zen Khan Lian a thei kha na om hia, Tedim sang kah om sam lo maw. Dongpi a thei kha na om hia? Mawngphiu. Sia Kap in thei e. Mawngphiu bawh lungsiam mahmah. Tuate Mawngphiu nuai-a dongpi hi in ah amau, pawlkhat ten amau mi that mate. Tua mi that. Tua i nuai-a Zen Khan Lian. Tua pen gilo, citak gilo. Tua pen ka lawm hoih pen hong suak. Lungchung mahmah. Hi leuleu. Sang kah dingah pai in ballpen khat vei zong pua ngei lo, nisim. Kei amah tawh tukhawm hi lian maw. Ka mai uh ah a tute kiangah ballpen la, en kik leh hong en kawh hi lian ahih ciangah nisim ballpen a thak hi den. Tua dan lawm khangto mawk hi ciangah biakinn koici tun nawn maw. Ang biakinn cih khat bek lungsim a lunggulhna om e. Tua tawh paito in ah, tua tak pan a kikholhpih teng pen bangci dia, sai nono a thei teng hong hi pah ahih ciangah kizuizui, kizuizui in ah ka tan 7 kum a zu ka nek cil nai ve. Farewell ciang zu ne hong kipua hi pah phot. Nek cil kum a hong kinawn pah. Hi in ah tan 8, tan 9, tan 10 kahto ci ni ei. Hi in ah, tan 9, tan 10 ah lawmtual siante pawl tawh ko bel sang sung ahi lo in ah innsapna ah hi in amau zong a khuapih teng tawh didi sa lel maw. Amau zong didi mah a sa. Hi in ah amau bel vak khat lo ahi ve. Kei zah maw, kei bel vak vak. Nitak sim a tupmel nei lo va vak den ahi ve. Vision om vet lo. Nitak an ne khin peuh leng pusuah loh phamawh. Zongsat i cih pen maw, i hih mun khat a kizongsang hi lel ahi. A vakvakte zong vak lo om thei lo. Hih takah na om uh hiam ah? Datsi bei ding zong ngaihsun nawn lo, vak khia pong. Khat peuhpeuh a bang cih khawng. Tua zong zongsatna mah hi ve. Kei bang vak khia cin nitak an ne khin leng i lungleng hiaihuai pung mawk in ah, ko pai ding cin, pai phei in kat te ya mong ciang pai in tuate kile kik hi lel. Tua dan a kum tuan a kimangthang ahi ve. Tua tawh om cih. A tawpna Tedim ah sang ka kah kik ciangah kei pen zu pen mi tawh ne thei nawn lo, kei kian ne khialkhial thei ta. Nitak sim maw, ne lo om thei nawn lo ci ni, ne lo om thei nawn lo. Tua dan a ka om ciangah ka u tawh kitawng kai ve. Ka u tawh ka kitotna pen amah tawh in ah a monu tawh, ka monu tawh, a zi tawh kitawng. Hi in ah zu vai mah hi e. Kitawng in ah kei pen zu ka nek khit ciang a lum pah lel e. A yang amah pen phun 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 e. Zu na nek uh sum koi pan ngah nai uam ci in ah, kei om thei nawn lo. Tho khia, pau nawn kawh, na pau lai leh ci. Tuate ka u in lum peuh hong ci, tuate lum suk. Tuate paupau lai ciang kei zong ka gei a temta khat om in, pai to, hong dawt ning kai ci in ah, amah zong leng ving in ah, cia pah ving ving. Ka nau in ah, ka nau numei khat in ah, tua in ah sam suk in, sam peuhmah kei, sap kul peuhmah kei ken ci. Tua tak pan a ka u tawh, amah ciah tai ciah ka u tawh kei kisi ta maw. Tua tak pan a ute ahih ciang a la kilai ngam sam lo maw, i gilo mahmah hang. Hi in ah zahtakna ciang khat bel om e. Hi in ah hih US gam ah bel U Zaw cih zahtakna mel om sakhol keng in. Hi in, a yang inn lam ah bel ute zahtakna khat om lai e. Tua tawh Lusei gam a tai kai ve, sangkah kim lai, Lusei gam ah kum khat mangthang, sum thalawh, na, kal khat bup sum thalawh. In ah sum hon khat ngah, Nipi ni hong tung tawlngak ni, cawlh ni. Hi mawk in ah, cawlh ni a bel cawlh cih tak a cawlh lei mai. Tua ni a pen phe kap ziahziah, zu ne ziahziah. Kal khat a i khawl teng pen khom lo. I sup hun om maw? Tua tua kum khat a bei hi maw? Ciah zo nawn lo, bang hang sum nei lo. Sum thalawh, sum nei lo. In ah, a tawpna Tahan khat pa tawh kimu in, amah pen an se sem in, aman sum nei ve. Hupi ciah ni, ci. Ken sum ka neih lohpi nang si ding maw, ci. A bei zahzah ken si ni. Ci, tuate a sum teng ngap lian. Ken a sum teng tawi zek suk. Khua dong, tuate ken Tedim kha. Ka pa kiangah, kei pek khat zong nei lo, kei ka lawmpa tong ciah kei ka ci leh, cidam a nong tun lungdam hi, hong ci e. Pate itna maw? Tua hi in ah, tua tawh kum khat sung ka manthak khit ciangin CCOC te Falam pan a hong pai hi ve. Tuiphum sungah hong pai hi in ah, ka kha khat in lunglut kik e. Gamdaih thunget cih khawng. Tua tak pan a biakinn ah nitak thunget khawng kipan pah in ah, tuate CCOC te, tua lai Falam pau tua gen i vua, koici kithei hiam maw te. Hi in ah, bata pian mel lom lo maw te. Hi in ah, tua tawh hi in ah, khangno cih tak khangno hi mai, khangno sung. Tua tak pan nitak sim a, AG a gen hi lo kei, Tuiphum sungah maw, Baptist sungah thu ngen, nitak sim a gamdaih thu ngen. Tuate kikhawm, kei bang ka veng suk teng humsel ci pah in ah, humsel a ka inn nuai khempeuh humsel ci in ah, kal khat a khat vei ta hi in ah, ken bel koici pattah ka hiam cih leh amau tangthu nget pen nuamsa vet lo ahih ciang maw. A lung uh a me, tangthu nget maw. No na theih loh vang nidang a i pate a mai ve. Khat i nget pen nuamsa hi ve. I nget ngeingai pen a dangte nawngkaisak ahih ciang amau ngen thei nawn lo ve. Tua pen ken bangci pattah ka hiam cih leh, thu pen ei pen i hun hawmthawh mahmah ahih ciangin, thu pen khat sim khat sim ngen leh a ngen nuam vive ahih ciangin ah, i vekpi ngen vet ni guai, ci-in. Hi mai, ang ci in ah, tua dan khawng tawh hi in ah. Tuate a sawtsawt ciang a, pawlpi pan a lawp lua uh teh. Khutbet deih lo. Ko hun lai kam tuam dek suai lo veve. Khukdin le khutbet hi lian ahi ve. Tua pen deih lo a, a tawpna pawlpi pan hong kihawlkhia ci ni. Hi in tua pan a lamdang tak a ka zu pen a phiat nai lo hi in ah, ka pianthak khit hang a kisuai hi ta ahih ciang maw. Kun le Lusei gam a om ngeiten thei dih uh teh. Luseite i kuhva pen kisuai ngiat e. Maw, kisuai ngiat, tua lo a kiom thei lo. Tua hi in tua tawh a kiom hi in ah. Ahi hang Tuiphum panin ah hong kihawlkhiat ciang a, AG pen ka muhdah mahmah hi in ah. AG a ka meltheihten no pianthak nading a thu a ngetsak sak ei vang, teci hong pang buang ve ua, hong ci ei ve. A tua nangawn guai i pianthak hang maw a kigit loh dan. Na zak nop vua leng pai ve ua, kici se ei ve. Hi mai cih peuh ding maw tua. Pawl muhdahna khawng, pawl gimneihna khawng maw a lauhuai dan. Inn lamah ka pawl, inn lamah ka pawl, cia pawl gimneihna in ah thu manpha hon khat hong dal ta nai ve. Tua hi in ah, a tawpna pan a, ko a tuam a om in ka inn uah kikhawm in ah, khangno 30 khawng hi in ah. Tua tak pan thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah. Guai, hih khuata khat ah Tuiphum pawlpi nih om ding cih bang i thei kei. Tua ciangin ah i upna a kituah pen khat a pai leng hoih zaw inteh cih tawh hi in. A tawpna a dang om lo, UPC a pai ni ci leng lah, UPC pen a tuampi maw te. Amau gen nawn kei ni. A tuam khat ci ni. In ah tua tak pan a AG a pai. Ka pai uh ciang a 30 khawng a phai vong. Mi sagih bek phai. A dangte in ah a nuapa kihta maw. Kihta. A tuam om ding pen kihta lo napi, ua tak a pai ding pen kihta leuleu. Hi in ah, ahi hang, ka ka et et ciangin ah, tua nu le pa kihta a, a khawlkikte pen daisuak e. Na pen a sona munah i om kei leh ei zong kidai lel e. Maw? Thanem i kisak pian leh a sote kiang neh semsem leng a kitawhsuah ding hi ve. Thanem e, tuni bel kikhawm dah ning e ci-a a kikhawm lo teng khawng phone bansap a i kizot le bel khing semsem e maw? Hi in, a eng tua ding na hi lo in ah, a sote lakah nem ta veng aw, kei themkhat ka tha bei vaw aw ci dingin pai vu thu ngen khawm ni, kitawhsuah ding e. Tua hi in ah, tua tak pana ka om cianga, AG sungah bang kigen hiam cih leh, gupkhiatna pen Topa in ah a khawn khong hong piak hi in ah, Jesu Khazih Honpa le Topa i san khit ciangin ah tawntung nuntakna kingah hi a, ahi zongin ah Topa in ah hong lei ahih manin ah i pumpi pen ei a hi nawn lo a, Khazih a ahih manin i pumpi pen Khazih i piak kik kul hi, ci. Pumpi sianthona nasia tak hong gen uh e. Mawk peuh. En la za ngei sese lo mu tawh. Bang hang i pastor-te tawh za kizelh khek i ciang maw? Tua hun lai-a hi e. Nupite bang hausia ci mate. Za a kilawl ngaih mahmah hi ve. Hi inn lamah ka takpi tu hun in bel hoih inteh. Ko hun lai kiza lo e. Ko hun lai ka cih ciang a kum hong gen ning e, 75 kim pawl khawng maw? Tuate a tawpna tua ka thawhkik hun pen 85 maw? Pawlkhatte suak litlit ta ding na. Tua 85 khit ciangin ah, a tawpna AG hi in, kei kia hi in, innkuan sung kikhenkham lian e. Ka u lah Tuiphum ah Lai Siangtho sang kah, ko a piangthak khawm. A piangthak khawm, a lawp khawm lian pen amah Siamah Khuang Nawnte, Lai Siangtho sang ci Zangkung na delh, Sia Cung Luai tawh bang lo teng hong i ei cianga Senpi lo hong ciah kik, Tedim ah kah. Amah pen Tedim ah bangci dia a sona khat Lai Siangtho sang hih pah lian ei cia dai suak e. Tua cia kinialnial, kinialnial, hong it zo lo i te, innkuan it zo lo i te, ci ken kong it zah thei leng maw ci. A yang ka theih mahmah khat om. Ka pianthak ciangin ah ka gilo, ko unau sung kei gilo pen ding ka ve. Kamhang pen ding ka ve, kampau lau lo. Hi in. A yang ka kidop mahmah pen bang hiam cih leh, ka naute pen ka ngah loh phamawh ahih manin ah, ka nu le ka pa zong ka ngah loh phamawh ahih manin ah, kei paukhial leng amau hong en thei lo ding ahih manin, cih lian, Paul i cih mah bang Khazih ah mi khat ka mat nadingin cih dan a maw? Tua pen ka kidop penpen hi in ah, tua cianga ka innkuanpihte in ah hong mat nading om lo ve. Ka naute pen nidang sang it zaw. Amau hih ngawh leh ken va thoih zel, va thoih zel. Tua hi tawh. Tua hi tak a tawpna pan ka pa kiangah taya haw. Ka nu le ka pa, amau pen a piangthak lua a kisa hi maw? Hi in ah, taya haw in. Zingsang khat hong kitel e. Hong kitel bang hiam cih leh, vantung gam i cih khawng bel i sih ciang hi mai lo dia. Tu dong ciang sisi in ah vantung gam tung lian cih lom lo. Mate. Zong ti om hi ve maw? Vantung gam om cih lom lo. Tuate hell khuk tung in cih lom lo. In ah, i sih ciang ei a dingah i leitung a bei hi mai lo diam. Hong ci dimdam e. A laisa mawk peuhmah ci tua tak pana Topa in ah a thak a sermon hong pia lian e. Paul in ah, Jesu thokik lo hi leh kote thuhilhna na mawkna hi. Jesu thokik ahih manin misite thawhkikna om hamtang hi. Tua tak pana ka nu ka pa, tua tak pana amau hong piangthak ci ni. In ah a tawpna zong amau zong a pawl lui ah ta nawn lo ahih cianga AG ah hong kikhawm uh in ah. Tua ka pa in ah bang ci hiam cih leh, kammal hoih mahmah khat. Na naute pen, no unau pen kong pattah uh hi in ah. Gamtat hoih mahmah, mi lakah sia ngei lo. Ko muhna zong sia ngei vet lo. Ahi hang tua pen no tua dinmun ciang tung thei veve mawk no ciangin ah, nang a thei pen na hih manin na nau khempeuh nang deihna kai in ci. Amen. Tua ahih ciangin hoih mai tua ci. Ka nau teng pen ken Sunday school ah makaih pah. Tuate nature cell ci-in ah, Hih Sunday school naupangte khawng thuhilh na kisinsak dan un maw. Tan nih gual, tan thum gualte ka inn ah sam in ah, a masa penpen ah ken a vek a hih. Tuate amau lai gelhsak in thunget dan, thuhilh dan, chairmanship dan ci pantah in ah. Tua lakah ka pattah lakah khat bang tua Yangon Doctor Paupi. Tuate pawl ahi ve. Tua hi in ah, hon khat Pasian nasem hong suak to ve. Tua hi in, Pasian hehpihna tawh ka naute, ka nau Dimboih, ka nau Singthawn, ka nau Enpi, a vek uh a tun pastor suak khin e. Cihnopna ah, Paul in ah vangam hong tun lo napi in, i nuntakna hong hei, Pasian kammal tawh kituak a hong makaih, kha sungah hong makaih bel om hamtang hi cih bel kei a gen ngam ka hi ve. Amen. Tun ciangin ahih leh i gam lamah Tuiphum AG a vek a piangthak vive a tamzaw ci ni. Hi in ah AG sungah zong a piangthak lo hon khat mah om veve ding maw. Tuiphum sungah zong a piangthak hon khat mah om veve ding. Hi in nidang lai-a dan hi leh. Hi in ahi zongin ah tuhun nangawn ah min ci ta a ci a, a ci om a. Min tua ci a i ciang ci a ci om a. Min worship ne ci a i khangnote i tan loh nading a ci om a. A iang Pasian a bia taktak om ahi ve. Amen. Pasian biak taktak i cih pen Pasian a neite bekin bia taktak thei mawk ahi ve. Amen. Tua hi in ka nuntakna pen Galatia lian 2 a neu 20. Kei ka nuntakna in Khazih ahi hi. Hih pumpi pen kei sih tangin ah Jesu Khazih pen singkhuam tungah kikhai khin zo a, kithat khin zo a, kei a nungta hi nawn keng. Tua manin ah hih mi lui taktak pen Jesu singlamteh tungah kikhen khin zo, si khin zo ahih manin tua a nungta pen kei hi nawn keng, Paul in a ci. Tua pen ka nuntakna hong lawng penpen ahi ve. Tua leh teep le muam panin ka suahtakna lian pen bang hiam cih leh, Roma lian 6-na. Roma lian 6-na, eite in Jesu Khazih tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Amen. Tua man Jesu Khazih tawh sikhawm cih ciangin ah ei hi loin nidanga hih nang khenkhup pen kiphatsakna, kiletsakna, mihing pen melhoih, melhoih lo hi lo, pilhai cih lo, lian neu cih lo, ei tan ciatah kiphatsakna tawh kidim ahi ve. A kiniamkhiat penpente zong kiphatsakna sungah a bulomtang om thei ahi ve. A kiniamkhiatna pen kiphatsakpih lo a, tua khawng om thei zanzan e. Tua in a taktakah tua kei a kici pen, i milui pen, i pianthak ma-a milui pen Jesu Khazih tawh singlamteh tungah kithat khin zo hi ci-a pen, tua pen kua'n hong gen, kuamah in hong gen, i nu i pate in hong gen, Lai Siangtho in gen hi mawk ahi ve. Pasian in note mawhna khempeuh a Tapa Jesu tungah suan khin zo hi a cih nungsang, tua mawhna a nei milui pen Jesu Khazih tungah Pasian in suan ahih nungsang, ei sung om nawn lo ahih man, hih a nungta pen Jesu Khazih tatsa, Jesu Khazih sawpsiangsa, Jesu Khazih sisan tawh a kisawpsiang nuntakna. Amen. Tua manin ah nidanga kei letliam pen bang hiam cih leh, kei pen zu le za maw, tua pen a suai kaih cianga nidanga zu thawl tawitawi pen singlamteh tungah si khin ahih leh, tua a sisa in cik ciang tawi thei nawn ding hiam? Mate. Zu khawng, za khawng, khaini khawng, kunpawng khawng kidek luat a paih nei nai cih a kul hi lo hi ve. Hih takah i theih mahmah ding khat om ahi ve. Tua pen pilna a kisam e, pilna cih ciang khai theihsakna maw. Hih pen, kei pen zu hua takah a kithat khin zo, tua i sila hi nawn lo a, Khazih sila ka hih manin. Amen. Zu i sawltak a tai kawikawi lo maw taw, lawm. Inn nuai khawngah, dai umte kiang khawngah, tai suksuk maw te, ciahteu lengleng maw te. Hi in ah, zu i sila vak kawikawi, kunpawng sila vak kawikawi, za i sila vak kawikawi maw te. Ahi hang, tua sila suahna pana Jesu Khazih in ah tua milui pen singlamteh tungah go khin zo hi ci-in ah, Jesu Khazih tawh na sihkhop leh amah tawh na kivui khawm a, amah tawh na kivui khop leh amah tawh na thokik ding hi ci. Amen. Tua pen mi thak ahi ve. Tua man hih nuntakna pen nang muhna hoih lo kha ding ahi ve. Midangte muhna hoih lo kha ding ahi ve. Mate. Leitung a nungta lai i hih manin, kim le pam in ah pressure tawh om cip i hih manin hoih lo kha mah ding ahi ve. Ahi hang hih nuntakna pen a siangtho kingkeng nuntakna ahi ve. Amen. Bang hang? Sappiang tawh kisawp hi lo. Mate. Puansawpna sungah zong a kiguang hi bek lo. Nih nong ci pa in ah siangsak kiuhkeuh mawk hi ve. Amen. Nang nong sawpsak hi leh hong nei pan, siang pha nai kei hong ci ding ahi ve. Mate. Hih US gamah tansin cleaning i bawl cianga en pen siang mahmah i cih nangawn pen amau themkhat koih thei lai ve. Tohkik, tohkik mate. Tua ahih manin ah tua pen bang hun ciang siang hiam cih leh en i toh ciangah siang hi nawn loin, hih takah i boss pa in ah siang mah hi hong ci ciah siang hi ziau hi. Tua ahih manin Pasian mai khawngah midik suahna i cih khawng, Pasian mai khawng mi siangtho i cih pen kuamah in nin, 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 hoih kei teh hong ci zongah Pasian in siang khin zo, kong sawpsa hi a cih tua hi ve. Amen. Tua i nuntakna pen kua cih tungah kingai loin Pasian in ah nang pen kong sawp siangsa hi. Tuuno si tawh kisawp siang khin zo, Jesu tawh kitan khin zo, nang pen Satan ahi nawn lo, mi lui hi nawn lo, nang pen mi thak hong ci ahih ciangah, oi, tua leh kei zong mi thak i cih ding ahi ve. Amen. Ei le ei pen mi thak ka hi a ci tawm hi lo hi ve. Lai Siangtho in nang pen mi thak hong cih leh, oh, hi maw, kei mi thak ka hi ve, ci ziau ahi ve. Amen. Lai Siangtho cih mah a ci thei lo ten teci pang thei lo ve. Mate. Gupna ngah khawng zong pawlkhat ten Jesu na um hia? Um mah. Tua leh no bel gupna ngah zo nai ve. Sam ve. Ci veve. Tua leh nang um lo maw? Um mah ve maw? Ei bang sang um zo ci zen. Um mah ve maw? Tua leh na up leh nuntak tawntungna na ngah zo hi. Sihna pan paikhia in nuntakna gal na ngah kai zo hi. Johan a lian 5 a neu 24na sungah na up leh nuntakna gal kai zo ci. Tua hi, oh, hi maw, kei kai zo maw a ci theite pen lungdam pah lian e. Amen. Pawlkhat ten sam dia. Tua ahih manin ah pianthakna pen a kitel thei lote pen Pasian nasep en loin amah le amah a ki-ente pen kitel thei lo e. Mi nuntak zia teng na et ciangah nang zong, hua nu bel piangthak taktak kei a ci thapai nei ve. Tua zah khat mah nang le nang na ki-et ciangin ah ka cih pong hang bel kei maw, hong thei taktak leuteh. Mate, ei le ei ki-en thapai. I pianthak ciang ei pen a thak lenlan. Kikhel vantung mi a bang ding, ei le ei ki-en i ci i tetti khat pan hun ding om nawn lo ve. A taktak i tetti pan ding pen ei siangtho nai lo in ah Pasian i ei tanga a sepna teng pen teci pan ding ahi ve. Tua pen kei tang hi, kei tang hi, kei tang hi i cihna pen teci pan nai ve. Amen. Telhuai mahmah hi ve. Ka teci pan ding mahmah om kei ci maw. Bang hang hiam cih leh amah kisuang den. Tua manin ah teci pan ding a haute pen Jesu sepnasa pen kei a hi zen a, kei tang hi zen a, kei a ding hi zen a, ci-a a lalate, a lalate pen tuate mah teci panna a hau pen hi cih kipulak nuam ing. Tuate ka tawp nadingin ah tua Galati a lian 2 a neu 20na, 21na sung tua ka pianthakna le tua khit ciangin ah tua Johan a lian 5 neu 24na. Tu-in ah ka gen nop zal khat a ci ni. Zing ciangin ah hun i ngah kei khak leh. I cim ta hia guai? Hih takah Hosea Lai Siangtho le Paunak Lai Siangtho sunga, Paunak sunga en masa ni in ah, Paunak a lian 29 a neu 18na sungah muhkholhna a om lohna munah mite kisia hi a cih leh, Hosea in ah ka mite kisia hi, bang hang hiam cih leh Hosea a lian 4na a neu 6na sungah ka mite kisia hi, tua pen pilna a kisap man hi ci-in ah amaute in ah pilna nial hi ci-in a genna, tua themkhat gen nuam ing. In ah khangno hun ahih manin ah ei i vekin khangno in kineih ni in ah, muhkholhna a om lohna munah thadahna om e. Muhkholhna a nei lote thadah ahi ve. A hiang mi pawlkhat pen biakinn khawngah lawp pha deuh, thunget khawng, piakkhiat khawng, mite in cihcih mah leh thadah nading, lungkiat nading, biakinn pai loh theihtheih nading om mah leh pai teitei, pai teitei. Bang hang hiam cih leh amau muhkholh khat nei ahi ve. Amen. Khangnote zong kisia, bang hang, amau muhkholhna nei lo. Tan 10 ong leng bang hi ding ci. Tupna nei lote pen hahkat lua ci om lo ve. Ahi na, i tupna in hong hahkatsak ahi ve. Tuate nu le pa adingin ah i tate ading muhkholhna i neihsak kei leh a ciampiak ding om vet lo ve. Tate in hong gen ciang, no thei zo nu ci, ci, ci pongmawk mah di. Hi in ah tate ading, tua pen laitan tawh kisai lo ve hi tua. Laitan tawh kisai lo, i background tawh kisai lo. I tate ading a thu ngen a, i tate mailam ding a muhsak kholten a tate lamlak thei ve. Amen. Tua man den a ka gen, i tate pen lawm hoih lo tawh a kikholh leh innkuan sung siat ding hong kipan ahi ve. Ama nuntakna gen vet kei ni. Tua man nu le pate in i hotkhiat theih pen lawm hoih lo ci-a i theih nak leh tua tawh koici kipelh thei ding hiam ci-a i hanciam ding hi mawk ahi ve. Kei zong piangthaksa khat bang hangin tua zah dong ciang kum 8 val bang tolh thei. Lawm hoih lo hang ahi ve. A tawpna Satan in lawmte zang hi mawk ahi ve. Tua manin ah muhkholhna na nei leng lamdung tengah kivak thap ding hi lo ahi ve. Mawte lawm sian. Tua i muh bangin a mukhol hi zen leng, i tan 10 lai khawngin US pai ding, pilna sin ding cih khawng mukhol leng, tampi tak a kisem man ding e. Lamlakah zingsang nai 9 pana USA tucip khuamial dong luphun ciang ciah nisim tuai den ci lawmlawm pen hai vai tu ganhing sang a kia hi zaw zaw. Ganhing zong an zong khia zel buang hi ve maw. Takpi. Satan in ah i muhkholh nang khat pen hong humcipsak nai mawk. Dawimangpa in ah. Tua manin ah muhkholhna a om loh ciangin ah thadahna piang. Na tate zong amau mailam ding lametna nei kei leteh na tate ading na thadah mahmah ding. Amau ading puansilh nikte na hi zong, pattah ding ahi zong, pilna khat peuhpeuh, siamna khat peuhpeuh sinsak ding ahi zong na thadah lel ahi. Bang hang, nang muhsak lo ve teh. Mangkangten ta khat nei in, a hiang hih ka tapa pen manager ahi kei leh, senator ahi kei leh kumpi suak thei ding hi ci amau ngaihsutna muhkholhna nei ahi cianga sangkahsak, sangkah cianga lamkal a siat loh nadinga sangkha, inn pan kha, sang sungah siamahten tavuan la, sang pana lakkik aman a inn ah tavuan la. Tuate inn a tun ciangin ah lam sinna ah, tuibual sinna ah, mate, tuate music sinna ah a namkim mi mai-ah a zum lo dinga pilna themkhat ciat guan e. Amau a behlap zawh leh amau professional a siam hi pah. A hiang amau a behlap theih ma-a a neu lai-a guitar themkhat tum thei, piano themkhat tum thei, tuibual thei, lam thei. Mate, ei tun nu le pate lam in ci leng Zo lai bek hi ve thei mate. Hih takah nu le pate Dancing with Family bang hong cian a, music hong hong leh ei bel man lian e. Zo lam kan kuamah tawh, Zo lam pen kuamah tawh kilam khawm thei lo. Ei bek kikhut zak dada dih ve. Mangte a pen amau nih kilena lam thei ve. Ei a bel tua kingah lo e. Tua ahih cianga ei pen i nu i pate na tua dong ciang na mu lo ahih cianga ei pen khan gan khah khiat a hong khah lel in i mat teng man teng man hi lel in a mate. Bangci dia kei bang guitar ka tum, guitar tum, keyboard tum. A yang inn a guitar nei ngei lo. Hi sa mai, lei zo ngei lo. Mi a teng a tum loh kal vat tuh zel. Khanto mahmah nading om lo. Bang hang, amau na mukhol lo ahi. Tun en mukhol ih man i tate pen mite sangin ah, a lawm a gual tawh kikholh ciangin ah, praise and worship a kihel ciang, khangno a kihel ciangin ah nuam a sak khop nadingin ah music themkhat bek a theih kei leh, mate, worship team khong hel nuam pong maw, music theih kei leh a timing out den leh amau maizum mahmah nang theih peuh, pai peuh in ci ci, amau maizumna nang thei lo na hi ve. Mate, tua ciang muhkholhna a om loh ciang i thadah e. Tua ciang Topan i kha mit hong honsak hen la, i tate mailam ding kei ciang hi nawn lo buang ahih ciang, i tate pen Topa nang laptoh theih ciang bek mu kei in ah, Pasian in bang ciang lamto thei hiam cih muhsakin, tua a dingin ah i tate lawptakin sangkahna, laisinna, pilna sinna, siamna sinna pantah zo leng tua pen a kilawp ngiat ahi ve. Amen. Ei bel, ei cikmah in ah i nu i pate'n sang hong khang ngei kei, bus zong hoih mahmah lel cih tawh khangto ve. Ahi hang Mangkang a tamzawte'n a tate bus zuisak lo ahi ve. Mangkang sitten maw. I tate'n kam hoih lo hong zang koi pan, bus tung pan a ngah uh ahi ve. Tua ahih ciangin ah hih Hosea Lai Siangtho sungah ahi zongin ah, ka mite pilna nei lo ahih man kisia hi ci. Paunak Lai Siangtho, muhkholhna om kei leh mite kisia hi ci. Tua ciang hih muhkholhna pen i hamphat dan, piangthakte pen i muhna sang mahmah hi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh eite pen nuai lam en tei lo, tung lam en tei man a, Pasian hong laptoh nading pen kiciangtan lo hi a ci ngiat tei ve. Amen. Tua ahih manin thadah nading om lo. Amen. Piakkhiatna kisap leh piakhia. Kipumpiak nading a kisap leh kipumpiak. Mate. Biakinn khawng a paipaite maw a hamphat dan uh. Zing ciang bel ka gen nop penpen khaici tawh kisai hi na. Tua leh innkuan sungah khaici tuhna maw. Hi na, i nuntakna sungah tha hong guan penpen ahih leh tupna hi ve. En tupna ci. Mangte'n vision ci. Tua in hong thatsak ahi ve. Nitak khawng i tut ngeungauna, lai khawng khat veve ciang ihmut suak pipi a i simna, tupna khat nei ve. Tua manin ah i khangnote pen tupna a neih theih nadingin ah a tuamtuam lampi gen ngiat ding e. Amen. No kiang bang bel ahih leh, siapa in ah hong gen ciangin Mangpawlpi cih khawngah tuamtuam, advance mahmah in hong um ing maw. Advance mahmah in hong um ing. Khangnote in ah amau sang a sang zawte kikhualpih nuam lo in ah, amau sang a niam zawte deih se. Bang hang hiam cih amau themkhat uk nuam e maw. Tua lian ah khantohna om het lo ve. Mipilte in ah amaute sang a pil zawte, a siam zawte ta neh den, neh den e. Tua tak pan khat teitei ka sin nading ci den e. Tua manin ah hih tuni tak a teci panna banah kong kigin pen ahih leh, biakinn zong vision nei kei leng maw, i thadah hun tam peuhmah hi ve. Datsi bei lai, datsi tam man lai. Tuate ihmut bang cim lo thei lai. Mate, ko bang nipi ni nitak pen nai 6 a kipanin nai 8 a tawp ko cianga, a zing ciang naupangte pen themkhat hamsa zaw deuh hamtang e. A lawlte maw. Ahi hang a tuate khualin hi leng bel kikhop loh ziau ding ahi ve. Ahi hang biakinn a sik limlim uh pen hoih zaw hi ci i muhsak ahi ve. Amen. Thangah thangah lo hi kei, biakinn a paipaite biakinn hong taitai mai uh hen. Biakinn hong zongsang uh hen hi phot ahi ve. Tua pen ei muhsak theih ciang ci ni. Tua ciang amau biakinn hong paipai takpi nuam hong sa in, hun khat ciang hong piangthak veve hi ve. Amen. Biakinn lipkhap nawn lo. Tua hi in ah Pasian in ah i mitte hong honsak in ah, Pasian in ah muhkholhna i tate ading, ei mahmah ading, mate, kei pen a teek ta hi ngei cih bekbek a i kimuh zong poi mahmah hi ve maw. Tu Sia Khai bang pen a teek thei lo ahi ve mah. A teek thei lo. Hi in ah kei bang ka kum hong hi leuteh hong um lo ding na hi ua, ei bang kigual leng kilawm mate. Hi in ah, Pasian in ah i nuntakna sungah ei a dinga hong koihsak pen themkhat bek a ngah kha pan i hih cianga, tu-in ah i sih ding pen pammaih lua hi. Tampi tak cian lai hi. Tua ahih cianga tua pen muhkholhna tawh thungetna, Lai Siangtho simna. Hi in ah muhkholhna i cih pen hih cia thukankanna tawh zong muhkholhna paikhol kei in, Lai Siangtho simsim ten thu mu pen ahi ve. Bang hang hiam cih leh na thu in lam hong lak meivak hi. Meivak lohna munah kimu lo ahi mate. Tua man Pasian kammal a sim den innkuan, Pasian kammal a sim den nuntakna ah muhna pen bei ngei lo ahih manin lam khat tehteh, lam khat tehteh lungkia ngei lo ahi ve. Amen. Tua manin tuni takin ah a kuamah ciat kei a kipan i lungkiat ciang, i thanem ciang lametna a bei kuan na hi ahi ve. Tua hun ciangin ah Topa en kik in ah, Topa in kei a ding bang koih lai hiam, Topa in ka tate a ding bang koih lai hiam cih muhkholhna tua en in ah, tua tawh kalsuan leng, tua muhkholhna in hong thatsak, tua pen bang hang, muhkholhna i cih pen lametna hi ve. Lametna in tha hong guan hi. Lametna nei nawn lote bangmah kin nawn lo hi. Hilh zong hilh thei nawn lo. A yang lametna kha a nei kiukiau laite pen hilh leng, hi mah vaw, hi mah vaw, hi mah vaw, suakta veve. Amen. Tua man eite pen Topa in lametna hong guan in ah, i lametna pen a taktak a Topa hi mawk hi. Topa kiang i tun mateng in ah i kah tohtoh ding pen a sangna lamah ka kah toh i cih pen a taktak a pilna sang semsem ding, hauhna sang semsem ding cih hi masa lo in ah, Topa kiang i tun dongah ei pen a kah tohtoh dingte, amah tawh kinai semsem dingte i hih manin ah, amen. Tua pen ei a ding i lametna lianpi hi in ah, tua i lametna in ah ei pen tha hong guan ahi ve. I that hoihna tawh kisai lo, i kum tam tawmna tawh kisai lo, tha nei peuh leng kihat lel vo mate. I tha bei ciangah hih khawng a omte kizang thei vet kei mate. Lametna in ah tha hong guan den ahi ve. Amen. Tua manin ah teek thei lo i cih teek hong lametna tawh nungta dente nei maw. Lamet khat nei lai, lamet khat nei lai, lamet khat nei lai. Amen. Tua man Topa kiangah lamen in ah, Topa kiang pan na hoih pen mah lamen in ah, hong kamciampa, hong neipa hi mawk ahih manin ah. Amen. Tua manin ah, khat veivei ciangin ah ei le ei ki-en lo in ah, Topa Jesu nungzuite in bang ci, Topa, kote in bangci thunget ding ka hi ua, ci a dot ciangin Topa Jesu in, Abba Father, Our Father ci sak ahi ve maw. Vantungah om ka Pa aw ci lo in, vantungah om kote Pa aw ci. Tua ciangah vantungah kote Pa aw cih lian tawh pen lametna bei ngei lo ahi ve. Amen. Mite in ah bangbang cih laitakah, aw ka Pa, kei na ta hi zen tang a, cihcih leng zong thakhat hong piang zel e, thakhat hong piang zel. Amen. Abba Father, ka Pa aw, ka Pa aw. Pa i cih nungsang ei a ta hi gige den i hihna phawk leng, mate, Pa i lawh mawkmawk sangin ah, aw kei a ta hi zen tang a i cihna in ah hong angtangsak, hong thahatsak, hong lungkimsak, hong lungnuamsak na hi mawk e maw. Amen. Tua manin ah Topa kiang panin ah lamen in, Topa hopihna sunin zanin ah Topa hopihna lamen den ding hi hang. Amen. Kim le paamte hopihna pen tun ciangah tam lua mate. Vai tam lua, vai tam lua. Ang Topa hopihna za den leng, Topa kiang panin tha om den, lametna om den, lungnopna om den, thahatna om den, pilna, siamna, mite hong pampaih laitakin, aw nang pampaih maw, kei vanglian Pasian ta hi ve, i cih theihna maw. Tua pen i lungdamna lian pen hi cih a gen nuam hi hang ei. I genna khempeuh i tan ciang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa min phatna khat, hong hopih aw a cih maw. Tua nei khawm ni in ah, thungetna nei khawm ni. Tuate siapate Maryland a paina, tua zong thungetna phawk ni. Khangnote le siapa Topa in hong zatsak nading, lamdang takin ah a paina ah thupha om nading, tuate zing ciangin ah Pasian phatna, Pasian i biakpiakna, Pasian kammal i gen nawn kei zongin ah phatna laisakna sungah Topa in lamdang takin na hong sep nading mata. Tua Topa khut sungah ki-ap ngiat ni. Tuni hong pai thei lo i u i naute, inn lama a omte, Topa min tawh thupha pia ngiat ni. I itnate khahkhia ni. I lametsaknate amau adingin hong khahkhia ni. Topa in amaute hong lawnsak ding hi a. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Nisim hun simin, nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna, na aw mah za nuam hi. Nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna, na aw mah za nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Zan ciang zan mang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Amen. Cihna thei lo hi, ka lungman ciang na aw za kik nuam hi. Zan ciang zan mang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cihna thei lo hi, ka lungman ciang na aw za kik nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Zan ciang zan mang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cihna thei lo hi, ka lungman ciang na aw za kik nuam hi. Zan ciang zan mang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cihna thei lo hi, ka lungman ciang na aw za kik nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Vekpi in Topa mai-ah ki-ap in ah thu ngen khawm ni. Topa in ah amah mahmah vision hong musak ta hen. Vision a i muh den pen Jesu siangthona hi den ta hen. Pasian siangthona hi ta hen. Topa hong itna hi ta hen. A singlamteh hi ta hen. Topa singlamteh vision i mu in, Topa hong itna vision i mu in, Topa hong hopihna za in ah, Topa, nangma hopihna in ah kote sungah vantung nopna hong guan ahih man ka lung uh dam hi. Kim le pam ah huihpi nungin tuiual khangto in ah siatna tawh kidim mah leh kote sungah na aw in hong hopih ahih manin ah daihna, shalom nopna kote sungah nong piak manin, khamuanna nong piak manin, Jesu hong tatkhiatna hangin ah nuntak tawntungna khamuanna kote sungah nong piak manin na tungah lungdamna kong ko. A kisei ngei nawn lo ding nuntakna kote hong pia Pasian, na min thang ta hen. Topa, tuni in ah ka muhna uh khat veivei a man loh ciangin ah pau loh dingpi ka pau kha uh a, lamet loh dingpi ka lamen kha uh a, gen loh dingpi, sep loh dingpi, pai loh nadingpi ka pai kha uh hi. Pa aw, ka muhna hong khel inla, Hezekiah in ah Uriah sih kum in ah kumpi tokhom ah a tu Pasian, vanglian Pasian ka mu a cih mah bangin, sang pen ah ka nuntakna uh ah a sang pen ka et un ah, Topa, nangma tokhom na sianthona hi den hen la, Topa siangtho ahih manin note na siangtho ding uh hi a cih mah bangin, kote Topa, nangma sianthona vision in ah ka muh den man un ah, kampauna, gamtatna, luhekna ah, Topa, kim le pam ah thu um lo mite lakah siangtho takin hong nungtasak ta in. Halleluiah. Topa, ka muhna uh nong khek manin ah kote adingah nong koihsak hi ciang bek hi lo a, hihte sangin ah sang zaw, tam zaw, siang zaw, dik zaw, a thuman zaw ahih manin Topa, tua lametna tawh kote lawp mahmahna tawh na hong sem theisak ta in. Pawlpi a upa sepna ah, khangno a makaihna ah, worship ah, music ah, media ah, mapanna khat peuhpeuh ah mite na a sem hi lo in ah, Pasian sang penpa Pasian na a sem ka hih man un, tua lametna tawh lawp mahmah semsemna tawh hong sem theisak ta in. Halleluiah, halleluiah. Kote thahatna in ah kiphatsakna, mite tungah tungtuan nopna, mual tungtuan nopna man hi lo in ah, nong itna hang hong hisak den ta in. Lungdam ung Topa, tuni tak hong kikhawm nu le pate, khangno u le naute, mimal kim tungah tua kigen thei thute sangin ah a thuk zaw, a siang zaw, a kan zaw in Topa nangman hong hopih lai ta in. Zan ciangin ah ka zal mang uh nang hong hi den ta in. Topa, zingsang ka khanlawh ciang un ah nangman hong phong na hih lam hong musak den ta in. Halleluiah. Topa, tu laitakin lamkal ah a pai siapa le khangnote Jesu min tawh hih mun santak panin itna ka khahkhia uh hi. Thupha hong piaksak na hih manin ah tawldam takin tungin, zingsang ciangin ah hun le vai khempeuh ah amau kiginzah, amau lametzah sangin ah a lamdang zaw pawlpi ading thupha hong hisak inla, a pai khempeuh adingin ah thangahna nangman hong hisak ta in. Halleluiah. Ko zong Topa, hih takah tuni takin ah hong pai theite hampha penpen uh, angtang uh, hong pai thei lo khangnote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Khangno khempeuh nasem mun dang a omte zong Jesu itna tawh ka it uh hi. Halleluiah. Amaute omna munah Topa, nang na hopih peuh leteh maw, amaute nuamsa ding hi Topa. Na hopihsak inla, Topa, a hun a tun ciangin biakinn hong puak kik ta in. Halleluiah. Nu le pa ka theihpih loh hangin hih takah Topa, damlohna, lungkimna khatpeuh om leh tua khempeuh vanzatna tunin Jesu min tawh ka pulak uh hi. Damna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Halleluiah. Jesu liam man kote damna ahih manin tunin damna ka pulak uh hi. Jesu min tawh lungnopna ka pulak uh hi. Suahtakna ka pulak uh hi. Halleluiah. Ka lung uh dam hi. Kote laizang hong Pasian, nang hong bia in ah hong phat ung. Topa, nong ompih man lungdam ung. Lam tawntung hong tonpih a, mawtaw tuanna zong hong pia. Aw, zan tawntung nangman hong khahsuah ngei lo in ah, Topa, zing ciang biakpiakna nuamtak le ka lametna uh sang a kan zaw biakinn dim a ta loin mi hong puak inla. Halleluiah. Lawpsa, Topa, cidamsa, lungnuamsa in ah nangma hoihna mimal kim tungah hong tungsak kim ta in. Halleluiah. Phatna khempeuh nangmah hong pia kik in. Ka nuntakna uh, ka hihna bangbang un nang kiang kong kipiak kik uh ciangin ah, Kha Siangtho in kote hong makaih a, ka mit uh hong honsak in ah, muh dingte hong musak a, sep dingte hong semsak a, pau dingte hong pausak a, nuntak zia hong hilh dingin, sihna zawh a thokik Topa Jesu Khazih min tawh kong ki-ap kik uh Topa Pasian aw. Amen. Amen.